Þannig að þú veist, leikmaður undanúrslita í mjólkubikar kvenna, þið unnuð þrótturna, hvernig svona bara horfir á þann leik? Þetta var bara fínn leikur, gott að ná í sigur og komast að Laugardalsvöll og við gerum bara nóg sem var gott. Leikurinn enda 3-0 bara samt smá svona hörku leikur. Já, þróttararnir voru sprækar og gáðu okkur alveg leik og ég þurfti alveg að hafa fyrir mínu. En við nýttum okkar færi og uppskerum og upp frá því. Varstu ekki bara ánægð með þína frammistöðu í leiknum með það? Jú, það er alltaf gaman að halda hreinu og ég var bara sátt með mitt, sko. En hvernig bara svona, já, bara sumarið almennt, hvernig bara svona lítur á það hjá þér persónulega? Minnst það bara búið að vera bara fínt. Við erum búin að vera að vinna leiki en við erum búin að fá mikið að mörgum okkur sem er alveg smá svekkjandi en það er alltaf komið til og við erum búin að halda hreinu núna tvo leiki röð og já, ég held að þetta sé bara vonandi að fara að smella sko. Hvað svona bara horfir í það þurfum að gera betur til þess að halda oft á hreinu og fá okkur færri mörg? Bara að vinna saman sem lið og bara þetta liðsheldina meira og meira með hverjum leik sko. En bara svona, já, þetta er rosa spennandi deildin. Þeir eru með jafnmörg stig og Breiðablik, styttist í með landsleikjahlé samkeppni við Blikana, hvernig bara svona, finnst þér hún? Bara frábær sko. Það lætur mann alltaf vilja gera betur sjálfur að vera með eitthvað sem maður þarf svona annarkort að eldast í eða að halda sér aðeins undan og það er bara gott motivation að fá að slást við þær sko. Alltaf bikar og úrslag leikurinn, það eru rosalegu leikur að mæta Blikanum á Laugardalsvelli. Já, það eru alltaf gaman að spila bikarúrslitaleik og bara gaman að fá að spila móti að það séu tvö bestu liði landsins sem mætast. Ég er spennt að fara á Laugardalsvöllin með Valsliðin. Jú, það er alltaf gaman að spila þar, þannig að það verður ekstra gaman að fara með félagslið. Næsta leiti núna tveir landsleikir líka, Þýskaland og Pólland, þetta sem þið getið tryggt ykkur á EM, er þetta ekki bara spennt að takast á við það verkefni? Jú, rosa spennt fyrir þeim leikjum og vona að ég sá því sem festa í stúkunni líka. Þetta eru mjög mikilvæg leikir fyrir okkur og við þurfum á stuðningnum að halda og það tryggja okkur á EM, fimmta EM í röð, var náttúrulega gegja. Alltaf Þýskaland fyrirleikurinn hérna á Laugardalsvelli og þar getið þið náttúrulega bara tryggt sæti eða náttúrulega elvis bara margt með að gera það þar. Já, sjálfsögði. Við erum á okkar heimavelli og það fæst ekkit gefinn sér. Saman hversu stórt lið við erum að keppa móti þá erum við alltaf að fara að bjóða öllum upp í alveg leik. Bara að lokum Pétur Pétursson þjálfari valsaði náttúrulega dögunum bara eftir leikinn á móti Þrótti að þú væri ekki lengur efnileg, væri bara orðin ógeðslega góð. Svona náttúrulega, ertu farin að hugsa um veist, hvað allar að gera eftir tíma, ertu svona draumurinn um atvinnum sko eitthvað? Nei, ég er ekkit mikið að pæla í því sko, bara fullum fókus hérna heima og svo bara kemur það sem kemur. En mér langar bara að klára hér, enda þetta, þú veist, já, bara klára tímabilið og vonandi komist í meistaradeildina og bara full fókus á það. Hvernig bara, já, svona markmiðin til loka tímabilsins, það er náttúrulega, það er örugglega ekkert að spyrja út í það, bara að klára alla titla og komast í riðlakeppnina, ekki? Jú, þetta er ekki flókið. Það er bara slást öllu mikstuðum, maður vill alltaf gera það. Takk fyrir það fannig að koma vel.